Long live! Long live! Long live! Nini 12 ghonta bondo sapol ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Nini 12 ghonta bondo sapol ma khainai. Ma rinai, ma rinai. Nini Greater Tipraland ma rinai. Ma rinai, ma rinai. Rangchak ha rwimaya khe kwmai thapla chawi. Nokha somchawi pherang kogwi bo chwng tai kiriliya. Lama himtini busu habwi bo lamtai koroliya. Kubui kothoma swiwi kwlangnai haklamni thwi bai. Sorkar Greater Tipraland dakti dakti ma rinai. Kendra sorkar dakti dakti Greater Tipraland ma rinai. Rangchak ha rwimaya khe kwmai thangdi, ta kebengdi lama. Khowai Champahawar road o bwchalaijak. Phung 6tani simi chini warriors rok oro bwchalaijak. Bishesh bhabe oro netritto rwkha chini district ni working president Ritik Debbarma, tongo chini YTF ni central leaders mwchang Prosmit Debbarma, block ni vice president Subal Singh Babu, chini bwrwi bodol ni netri rok, warriors rok oro phung 6ta ni simi tabuk prai tei 2 ghonta chini bond tongkho ebong 6ta jora no oro bond wngnai. Ekta gari, even police ni gari porjonto yang twi lainani kuno sujug rwliya. And I am sure with this strike, Government of India will get a strong message that Tiprasa will not compromise, but we want to get only Greater Tipraland. O issue o chwng jotono thansa, and we thank the people outside ADC area, chini takhuk tei bukhuk songrok, borok bo support khlaikha. Tini highway o, National Highway 208B, Khowai Kamalpur road o, Tiprasa wngthung, wansa wngthung, kebo gari, bike, scooter tei kebo phailiya. It does mean even non-Tiprasas also supported the bandh. Greater Tipraland wngthung, abo wansa Tiprasa jotono naikha, intellectual borok rok jotono support khlaikha. I'm sure Government of India will take the next move with Tipra Motha. Ebong chwng omono sana muchungo chini hasteni jotto warriors rokno, jotto leaders, MLAs, MDCs, EMs, tini jebhabe chwng Humsafar Express ebong local train rokno phungni simi tabuk 4ta porjonto abo train oborudh khlaikha, already Delhi porjonto, rail montrok porjonto thangwi puchogwikha. Government of India ni kwbangma samung chini bond ni bisingtwi tini kebengmung chwng khnangwi mankha. Government of India sikha je Tiprasa rok thansa khlaino Tripura o sorkar Tipra Motha ni wngmaya wngmano, kintu ADC Tipra Motha no final kok sanai abo tini proman khlai rwkha. So, joto warriors rokno chwng Asarambari constituency ni wngwi hambai yapharo. Mo demand mwswk andolon bai wngya hwnkhe thinango chwng teibo kotor chobao thangnani bagwi prostut tongo. Tipra Motha hai block thung, Tipra Dopha hai block thung, Bubagra hai block thung. Chwng tabuk Y Kamalpur Behala bario bwchalaijak chini warriors rok. Chwng 6ta ni simi tabuk prai 3:15 baji hai se, tei 2.5 ghonta tongkho chini bon. Borok ses porjonto 6ta jora oro bandh khlainai. Bandh was very peaceful, successful. People have cooperated. Gari gura tini jam cholachol chwng nukya. We thank all the people. ADC bandh phano ADC ni phatar ni borok rok cooperate khlaikha. আমরা সকলকে ধন্যবাদ জানাচ্ছি এই বন্ধটাকে সার্থক করার জন্য, সফল করার জন্য। এবং chini je Greater Tipraland ni dabi, Delhi ni bukunju obossoi thangkha hai se. And thereafter, Government of India jodi kuno decision naharya hwnkhe, chwng teibo kotor andolon ni bwkhago thangnai. And we are happy that our all warriors, one and all, tini sara Tripura gwnangwino nongkhorwi choba khlaikha. Chini choba ayuk lokthung, Tipra Motha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung. Hambai. Sir, kaisa swngmung. O Champaknagar to chwng khnakha khe bom, prosason bukhukti bom rijak khna. Prosason ni borok rok already they have taken action. A borok no borok detain bo khlaikha hai se. Tuktak amtwi somajdrohi borok rok tongnai. Oro bo norok nukha police ni, defense ni, paramilitary forces ni borok rok oro tongo. So we are cooperating with them. Chini bandh chwng puila simi sakha it will remain peaceful. Dudh ni gari, ambulance, বিয়ে বাড়ির গাড়ি আমরা আটকাবো না, অ্যাম্বুলেন্সকে আমরা আটকাবো না। যারা TPSC ba UPSC exam rwnai borokno bandh ni aotai ni phataro chwng tonikha. So we have followed all norms. I think more than this, Tipra Motha cannot give to the people. I think people should be happy with our movement. Thank you very much. Tabuk Chebri Tulasikok route o bwchalaijak. Omo chini ADC ni ses simana Asarambari constituency ni bisingo. Phung 6ta ni simino chini Purbo Badlabari, Poschim Badlabari, Purbo Rajnagar, Rajnagar, Poschim Rajnagar ni chini warriors rok oro phai road block khlaikha hai se. Ebong tei 1.5 ghonta tongkho, tei 1.5 ghonta borok dhorna o achuknai. Ekta gari tini Tulasikok Chebri road o lailiya. Police ni gari no porjonto oro lainani kuno onumoti riliya. Chini warriors rok 100% elakani borokni somorthon, ADC ni phatarni Chebri, Khowai, Bagan Bazar, Ramchandraghat, Gorangotila ni ADC ni phatar tongnai wansarok bo mo bandh no somorthon khlai, kintu borok bandh no swbainani kuno chesta khlailiya. Ebong mo bandh sorbattok bhabe tini sophol wngkha. Tei 1.5 ghonta chwng bandh palon khlainai peacefully. Chwng tini protyek jagao sara Tripura bepi jebhabe bandh khlaikha, Asarambari o bo chwng soita jagao tini oro bandh palon khlai chini warriors rok Tripura rajyoni onno jagani picketers rok haino tini oro picketing khlaikha. Ang nijebo tini National Highway 208B Bachaibari o Khowai Kamalpur road block khainani bagwi 5:30 ni simino chwng tini picketing chengkha aro, and we are very happy due to this movement. Chini mo movement ni bagwi Government of India nischoi chini demand no twi bichar khainai, and they will definitely take the next step forward. Belai belai hambai jotono. Tiprasa thansa tongthung, Tipra Motha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung.